Shiga hkam da la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, December shata 29 ya Kalata Hpung Ang Sap Gum 11 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Masat 1 dap ba, masat 4 dap dong ginra, Njang Yang ginwang, Tangbau Yang mare kaw, Sikh Commission dap gaw December shata 28 ya shana nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai mali hkala hkrum ai lam sagawn chye lu ai. Shana yup tung hkying 12 aten daram hta mung, masat 5 dap ba ginra Alaw Bum Ninghtawng Numlang mare kaw mung, Sikh Commission dap gawn jet nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gasat gala majan n nga ai mung masha ni nga ai mare kahtawng ni hpe masat shingtet tawn nna nbungli drone bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungdan Hkamja Dap Jawng Wungkat Makan Dap kaw nna, lit la hpaw sharin ya ai masat yan langai Laboratory Technician Level 2 wungkat yu hpawng hpe December shata 29 ya jahpawt daw hkying 10 AM ten hta galaw la lu sai re. Hpawng hta Mungdan Hkamja Dap magam gun ni, dip shagu de na hkamja du ni, jawng ma ni, shang lawm ai hte galaw la lu sai rai nna, anhte a ginra kata na machyi makaw hkrum ai mung shawa ni hpe kaga de n shalai ra ai sha, ana ahkya ni hpe atsawm hkrak jep joi nhtawm, tsi gawn lajang ya lu na matu, ndai wungkat hpaw ai yaw shada lam hte jawng yu shatsam mungga hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungdan Hkamja Dap Tsi Gawn Lajang Dap Makan Dap Matsun Du, Du Kaba Nang Zing Bawk Wa ya na zawn tsun ai. Dai majaw ndai asuya masing kata gaw, u tachat de hpun hku i, jawng shakut taw nga ai kanau kana ni, nanhte hpe ma grai chyeju dum ai, naw shakut la u, nanhte ap nawng myit jasat i, dai hpe bang na i, dai hpe bang na ndai hkamja lam, tinang na amyu, tinang na mungdan kata na amyu sha hkamja lam hpe, nanhte ma jawm na shakut sa wa na lam kam ai mu. Magam gun ni marai 19 sharin hkam la ai rai nna, wungkat yu shagrau lamat hkam la lu sai re. Ndai zawn wungkat ngut la lu sai magam gun ni gaw, tinang hte seng ai magam dap de bai wa nna, sharin hkam la sai hpaji ni hpe akyu jashawn nhtawm, matut manoi hkaja na hte, magam gun manang ni hpe mung bai garan kachyan ai lam ni galaw nhtawm, mung shawa hkamja lam a matu tsi gawn lajang ai tsi magam bungli hta grau nna madang tsaw wa hkra ap nawng daw jau, gun hpai sa wa lu na matu mung yaw shada ai re lam chye lu ai. Laboratory Technician Level 2 wungkat hpe lai wa sai July shata 14 ya shani kaw nna hpaw sharin nhtawm, December shata 29 ya shani du hkra, shata 6 daram sharin ya ai re. Wungkat aten laman tsi rung kata tatut hkaja ai lam, sai shaw, sai jep, ana ahkya jep ai lam ni hpe mung galaw nhtawm, kungkyang sai re majaw, wungkat shu ai re lam hte, du wa na shaning ni hta mung, wungkat ni bai matut hpaw na masing nga ai re lam, shi sawk Mai Jang Salum shiga jaw da ai. Myitkyina ginra kata hta ndai laman Sikh Commission dap ni gawn shimlam shaja da ai majaw, ginra kata nga ai mung shawa ni hkrit tsang lasha hkawm sa nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Sikh Commission dap ni gawn shimlam shaja da ai sha n-ga, lai wa lai sa galaw ai mung masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam, san jep ai lam ni lani hte lani grau galaw nga ai re. Sikh Commission dap gaw ya na zawn mung shawa ni hpe shagip shageng adip arip san jep ai lam galaw ai gaw, ra lata poi a majaw rai na re nga nna, ginra masha ni tsun da ai lam mung nga ai re. Masha nau n lai ai lam numshe hkan, shara la nhtawm, mung shawa ni a nhpye lata lang hpung ni sawk jep ai zawn rai nna, gumhpraw hpyi shageng sha ai lam ni mung galaw nga ai re hpe, mying n tsun shapraw ai Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun shana wa ai. Nawng nan kwi zawn ni dai du mat sai nga yang gaw, shanhte gaw chye n re, jep masu su na n re, dai gaw hpyen la gaw, yawng gaw sanat lang ai jep masu su rai na, hpyen baw chyawp chyawp mi bat chyawp na, dai hpung ni damya tai la gaw ai, sengke ni damya tai la gaw, dai nam koi hkan e sun sa hpa sa ni hpe mung yawng damya tai la gaw. Ya ten Myitkyina ginra kata, kadai gara wuhpung re n chye ai ni, myu shi num ma ni hpe mazut re rip ai lam ni, jahkring hkring byin hkrum nga ai re, ndai mabyin lam ni hpe seng ang ai asuya ni de tsun shana ai rai tim, kadai mung ahkyak la ya ai lam n nga ai re hte, grau grau she sawng wa ai re lam, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Sagaing ginra Banmauk myu hta ginra makawp hpung hte Sit Commission ni gasat poi laja nga ai re hte, Sit Commission kawn mung nbungli bawm hte gap gasat ai lam galaw nga ai re. Sagaing ginra Wetlet myu hta Sit Commission nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Kata myu hta pawng hpawm hpyen hpung ni hte Sit Commission ni gasat poi laja nga ai re. Myitkyina Mandalay mawdaw lam ntsa Hkyin U myu hta nbungli bawm jahkrat gasat ai hta mung masha marai jahku asak si sum mat ai lam nga sai. Laiza di hpe yin kun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.